Hás gorí keén cúndor cúndor mai, ín beggún nenda funa fol gula dá dúre soya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí Rohingya báiyain beggúnore mottor fottu salam dá dua. Malic mot video fúniyaré zon foti share goríba, zon zon kempor mazé maincór hanot zafan. Toi hás gorí nizor izzot buli hoi, nizor koumor izzot buli hoi, bicí hoite bicí sai táki ar bordac no edde. Ki TikTokot, ki Facebookot, ki groupot, ki oinno zagar mazé cúde Rohingyar endilla zena, lenda funa, hoor kúli kúli, ín beggúne hoor kúlodde. Hás gorí tálla hoidde bái azi ókkol, endilla zodi zena zodi koumor bútore solile, e Bangladecor refugee kempor mazé endilla zodi zena soler en hoile, añára Rohingya ze koumottú bóle zena bicí óibo, koum íba bóle tofa ói zaibo goi. Koum íbare Allaye bóle ki no laké? Insán hoi bóle no laké, koum íba tofa gorí di. Toi tofa óile naki nor onora so, hás gorí keén cúndor cúndor mai, ín beggún nenda funa fol gula dá dúre soya. Deikko to onora fotor mazé. Ín beggún hoor kúlodde Bangladecor kempor mazé zenar bazar kúlile fán kúlile de. Toi tuáñra zodi endilla zenar bazar kempor mazé kúlile, añára jihad gorí aré muúmikká zai faijjum né? Jihadot tomar ami faribó né? Hás gorí añí hás zor gorí aré hoi, kempor maincóre, moloi asó, RSO asó, alekin asó, Islam asó, mastor asó. Tuáñra Bormar decór mazé jihad no gorí baade agottú kempot jihad íba goró. Tuáñra miting goró, mocuwara goró. Endilla zodi honó uggúa maiyafuar zodi endilla zodi añára biyostor zodi endilla zodi futu ogora faile kempor mazé ma bafore zorfore ulonga gorí tul haçi di baade golar mazé cánta di baade héngurare dherala diyum buli hoi tuáñra kempor mazé uggúa dillar goró bazi ókkol. Noile añí Allar kosom hoidde añára Ruáingga ín ezzon duizon óile hotá cíl de. Zon ki bura, ki fua, ki hoccá, ki sara. Buijjó né bazi ókkol? Nizor beçire naki laf goré naki rari beçi loire zai goré, endilla zena goré de héndilla beçi bidda. E Ruáingga kempot telfal, telfal baade. Tálla hoidde bazi ókkol, añárar bútore zenar bicí bazar neeli giyói kempor mazé. Zenar bazar ín zodi añára zodi bon gorí no faille, añára muúmikká zaire jihad gorí kamiyab ói no faijjum. Hás gorí añárattú hás gorí maf sai, hoibare nizor Ruáinggar izzot. Izzot ín saite, saite, saite aziya Bangladecor kempor mazé 7 bosór, 8 bosór ói giyói de sai táikki de, kiyólla nizor koum buli hoi sai táikki de, dinottú dine barar de baade no homer. Hétalla koumore honin dahái diya forer. Ín zodi añára dahái no dile, hámaká koum ín bon no óibo. Hétalla hoide tuáñra Bangladecor mazé ek lombor mazé zenar bazar yián bon goró, dui lombor mazé jihad goró, kamiyab ói fare. Zodi zenar bazar zodi tuáñra bon no goró, endilla RSO, alekin, omuk somuk zodi 20,000 party guli do, ommara no fariba, hás gorí baade, tofa óibo de baade. Ze koumor bóle zena bicí óibo, koum íba bóle Allaye bóle insán ínore tofa gorí bóle kiya? Añára insán zanuar no, haiwan no óile, sosa bazi ókkol. Aijjó mane indi de añára bicí asé, o de añí bicí diyum goijjum ar, mo koum añára gail dile doggói no bazi ókkol. Nizor koum loi añára ziyara hon bái. Azi añára ki buzar ki hoór? Ara bosór guzori de koum olla buli hoór, aijja koumor message buli hoór guzori de. Koum endilla zena gorile, koum endilla zodi zena ín gorile, koum añára kamiyab ói faijjum. Tálla hás gorí hoidde bazi ókkol, onora kempor mazé asó de manúic ún. Allar kosom hoidde tuáñra morile, Allar kosom hoidde tuáñra zorfani ne ezzon duizon no de. Beça tákile de beça zodi hamot zagói mobail faile mottor beçiye hén ar zone feeling mare. Ere hodún fuain asé de dudin no añí beçi diye fella. Hé, toda hoda hailla lum. Ita aijjó Malaysiar hamot no dore. Ar hodún aibba, ar no manar de, yar kempor fuain de no manar de. Mobail mazé umma, ingo sum der de, umma, uggwá hoó de sum dom. Héen hoi bade tukkun bade mui hoó de bera ki goródde, héen hoi hoó de ara he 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 buli asé. Allar kosom, ibá bafor boicá bolla, ibá bor báiyor boicá bolla, ibá umur boicá, tule no sine de no mana de. Háiyowan guru muc boni zargói de, kiyólla hone, e zenar bazar tuáñra kempot kúlile de hétalla ya. Buijjó né, bazi ókkol, tuáñra zinis ín bon goró kempor mazé, mazi obera ókkol asó de, moloi, mastor, alom ókkol, RSO, alekin asó de, age ín bon goró. Ín zodi bon goille añára kamiyab ói faijjum, ín zodi bon no gorí óile añára kamiyab ói no faijjum. Añár bodi bedi ibá zon futi ekká hamot zafan share goriba bazi ókkol. Añár koum, añár boin, añár Ruáingga boin buli bicí saiyí. Ar bicí sailé onne social media táka gura tuñrar. Ehón negative feeling or mazé Ruáinggar ín soler. Buijjó né, hás gorí bazi ókkol tálla hoidde, tuáñra kempor mazé zenar bazar kúlile goi de, añára marang ói no faijjum, tuáñra kempor mazé ek lombor lorai no goijjó né, zenar bazar gán bon goró. Zedin mastor alom moloi ókkol asó, hal kiyamotor mazé zuab di no fariba. Uggwá tor uggwá cúndor sosai. Hoti gol suna dile beha zaibo. Iín beggún hool kúlodde, tán hool kúlodde, lengga funa goródde iín. Aññí kintu eddúa eddúa foto bani bani tuáñrare di di. Uggúa báiye diyaré ammú hoi giyé goi, buijjó né? Tala hoódde bazi, añára tuáñrare message di dir, ki hoór, bosór tiya ki guzoridde añára dec, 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 roton, roton, roton hoi. Endilla ze añára bazar kúli añára decot roton faiyum né? Te hás gorí Allaye tuáñrare dhoóñr dhoóñr gozob ókkol dibo, yar asé no de buli hoódde ki Allah hoór né, rizuk uddá homai féladde Allaye. Ocántir hotá bad do, rizuk uddá homai féladde Ruáingar. Endilla ze añára bazar kúli no zo Allaye ar bordac no goródde. Te hás gorí buzí faijjó buli acá gorí. Bordac gorí no fari video banai, ar no saiyum, koumore beci saiyí. Ehón zinis ín tuli no dóille koum ín añára gún borbad.